jiwaku di debataku. Oh data mahala sonoku dengan rasa. Shalom amanginang. Horas madihita saluhutna. Sahat solu sahat dubotean. Nunga sahat tita sadarion diarni minggu na sunding ganon. Sesahat mahita tu parhorasat tu panggabean. Jala di pasu-pasu Tuhan mahita saluhutna. Ubaheni damang dainang. Rak mahita jongjong. Rak mahita marlas niroha. Haleluya. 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 Nami ale Yesus, mau lihati mali Tuhan. Damang dainang rak mahamu hudul, tapasada marohata, taparadi marohata, tapuji matuhata. Aibana do Jehovah, nama jagai jalan nama dongan hidup. Mau lihati ale Tuhan, mau lihati.
Jehovah Tuhaki awon pasahat nasana dia sai monanga sai sonanga Tuhanku dona majaga ia Nampe magang amararo Tuhan si polisi Romangu Junia Monang doa sonang doa Tuhanku dona majaga dia Tuhanku dona majaga nampe kamararo Tuhan si polisi Romangu Julia monang doa sonang doa Tuhanku jaga dia nampe mangga namararo Tuhan si polisi Romangu Junia monang doa sonang doa Tuhanku dona majaga Yesusi damena ingoluki dan ganggu be irohako Yesus ha porusaki sonang rapo Yesusi
Oh haleluya. Ai so ada Tuhan, na somoko Tuhan. Sonang o Jesusi damena dironuki danggagube di rohako Yesus ha orusaki sonang ra o Jesusi damena diroluki danggagube di rohako Yesus ha orusaki sonando. Haleluya, haleluya. Mau lihat ya oleh Yesus, mau lihat ya oleh Tuhan. Sonang seharibu-ribu kami moloho di labung nami oleh Yesus. Mau lihat ya oleh Tuhan.
Haleluya, haleluya, haleluya. Jahuba nasokal nabadia ibana do nama dungane hita. Damang dainang tabaradi marohatta lau mabegi hatani Tuhan. Jahuba nama masu-masu. Poduk marohatta martang yang mahita ro tua dopan ni debata maulea tema Tuhan marsangap maho disude puji-pujian nami sobon nami marmulia maho satu kenai begion nami ma suaram napatiur hosudiaka lakanami napamalupok kami marsaringar ma Tuhan suaram di tonga-tonga ni ruasmi urapi na posom di bagasan goar ni Tuhan Yesus rohami lau mabigi hatami. Amin. Puji Tuhan, shalom Bapak Ibu. Sodung tabigi hatan ni Tuhan. Marede mahita sian buku ede nomor 160 sia ho si pangoluau. Ho si pangoluau sai topot maawo sayunang mandauda hosian rohako rosi pangolu rotimu. Amin. Baik mau anakmu tutu dohotmu darmi kuria ias songon habas mau ias tutu ias tutu ias tutu dohotmu darmi buria ias songon hapas maa gogonimu darmi Tuhan papatar madihami gogonimu darmi papatar madia ton di parbolui tonton manogua rosi pangolu rotimu. Amin, amin. Baik mau anakmu tutu dohotmu darmi buria ias songon ha bayas mahami sude ruasmi dohotmu darmi ias tutu oh ias tutu dohotmu darmi buria ias songon ha sahalian nami ias tutu ias tutu. Amin, amin. Ias tutu dohotmu darmi buria ias songon hapas mau ias songon hapas ias songon hapas ma sudehami Tuhan ias ias songon
Martoba kita ta puji Tuhan ta. Haleluya, haleluya. Tabuka ma bibelta amanginang di dia pehita maringana tikion sian Heber pasal bidu 10. Heber bidu 10 mamukamay sian ayat 10 sia 1:22. Oma nagabe tuntunat dihita di sude ruas ni Tuhan sepanjang bulan tuluan manang na bulan Mareton amanginang. Borhat tita sian ayat 10 sia. Rakma tajaha tay hutor di dia pehita maringanan. Sada 2 tolu. Atong ale akadongan adong do dihita hiras ni roha. Lahobongot tu bagasan nabadiai. Di bagasan mudarni Yesus. 20. Ay dibuka do dihita dalan nay baru. Jala mangulu sian ribe-ribe ima daging nai. 22 ayat terakhir. Jala adong do dihita malim nabolon si gonggom bagas ni debata. Ayat 22 terakhir 2 4. Dibaheni tadapot toma marroha nasitong di bagasan hagogo ni haporseaon. Dung diurasi rohata unang be disolsoli panggora ni rohai hita. Jala dung diburi dagikta dohot aik nayas. Tadokma madok molea tutu Tuhan. Amin. Amanginang di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Tabotoro songod dia sonari perdalanata di Portibion. Tung masay godangdo akamusutta nanang mga rormam golutta. Godangdo akasahit molo tabereng noaeng di luat di kota tamanang di bangsa manang di sude luat Portibion. Adong do sada musuh nama bay berubah sude sikap manang perdalanan ni jolma perkarya ni jolma. Nah di masa-masa namang di 2020 sadaon adong do sada haporseaon naneng sitiopotta di bagasan ngolutta. Adong do sada luba-luba ni Tuhan tu bagasan ngolutta asaw nang gamang golutta. Asaw nang mabiar hita. Asaw nang humitir hita lau mardalan dohot Tuhani. Alana dokot Tuhan. Unang mabiar hita. Alana ibana do gembala manang pangaroroti todi dohot ngolut tahun. Nah di ayat 22 di dokot dison. Dibaheni tadapot toma Tuhani marroha nasitong. Molo tabereng do amanginang. Songod dia do perdalanan ni bangsa Israel di perjanjian lama imana dibungan ni si Musa. Adong dosa ada aturan na dibahin ni si Musa jala dang si Musa mabahin ni. Aha ni de jalan ni si Musa sian gunung Sinai siat Tuhani ido na ni pasahat ni si Musa tu bangsa Israeli. Didokot Tuhan tu si Musa bahin ma joro na badia bahin ma udung-udung alana molo beribadah, molo memuji Tuhan, dang boy di sebarang tempat. Adong dosa dat tempat nabadia, tempat na khusus. Nabi nain ni si Musa, jala sude amanginang molo tay hutod do, manang didokot di bahasa Indonesia, tabernakel Musa. O sada aturan doon, gabaran, anong ngolutta di harajaw ni nasaleleng nileleng nai. Sa surgo doi di BG di berek si Musa. Peraturan-aturan sude Nabi nain ni si Musa imana didokon na di tabernakel Musa. Jala adong do aturan na naparjolo amang idokon halaman ruang kudus dohot ruang maha kudus. Jadi di perjanjian lama amang inang dang sude jolma boe ro jonok tutuhani. Dang sude boe ro jolma lao mamereng bohini Tuhani, lau martangiang tu Tuhani, ikon hadong do idokon perantara, imana didokon na imam-imam, jala molo neng masuk turuang kudus, godang do aturan, na naik sidalan yotta amanginang. Jadi di perjanjian lama, tung masai
ribet manang na dang murah hita madapot tot Tuhani. Godang do aturan. Asal adok salah manang dosa. Dang adok pengampunan na manginang molo. Soadong korban manang mudar na diusehon. Molo diampuni Tuhan ikonadong do korban biru-biru manang nahabing manang namerpati amanginang. Jadi dang sude boe ale-ale ni Tuhan ya manginang imana didokon na di perjanjian baru. Jala di berek Tuhan ni susado perdalanan ni jolmai. Susado rohani jolmai. Lungur rohani Tuhan. Naing jonok tuhita. Aledang boy Tuhan jonok tuhita. Alani dosata. Alani pangalahota. Alani pangalanggarota du hatani Tuhani. Iben adong do idokot Tuhan. Adong do tiki haduan. Adong do masa ubau ni Tuhan ma peraturanon. Jadi ahanat ajahaon amanginang di Heber 10 di ayat 22 on. Omma nedokon na penggenapan, kerinduan apa yang dirindukan Tuhan di perjanjian lama ini tergenapi di perjanjian baru. Jala sonari didokot Tuhan. Sude jol magabeboi matu ibana. Alana mudar ni habing manang mudar ni biru-biru. Dang boy on peraturan on diberlakukan terus di bagasan panongolota. Alana sadia mora pehita amanginang pasti iko gabe pogos dohita. Alana setiap waktu, setiap hari, setiap minggu godang do pangalasyota, godang do dosata. Iben nadokot Tuhan mudarhu nayasih mudarna nadurusi sahali laho saleleng nilelengna. Iben nadokot Tuhan asa unang percuma pengorbanan hama mate ni Tuhan Yesus naung durus mudarna tuhita didokot dijauh hita sude ruasna Roma hita tu Tuhan jala unang beadong nama solsoli nama nggorai rohatta nama dokon dang diampuni Tuhan dope dosata pajahat tu dohita dia dopan ni Tuhan godang do pelanggarata ima jauh-jauh ni rohatta ima jauh-jauh ni pikirata alai di dokot Tuhan iko persea dohamu molorotu Tuhan naung durus do mudar ni Tuhan manesa dosata nama sahi nahaduan lau sonari do saleleng ni leleng na mudar ni Tuhani payasok kita saleleng ni leleng na iben nari dokot Tuhan omma peraturan na baru omma peraturan na baru di bait Tuhan tordina tuhita di bait dala tuhita jala madok hita madok mauliate ahana unikari johon ni Tuhan di bagasan ngolutta di bagasan sadarion molo tabereng do amanginang muse tayhut-ihut di pesalmen 10 sada on di dokot Tuhan adong dosada tempat tersembunyi atau pangodian molo pesalmen 10 sada ayat sada tajah amanginang sada 2 tolu manang ise nahudul di pangodian ni natumibuli marborngi do ibana di linggoman ni pargogo naso hatu dosani adong do gora-gora adong do jauh-jauh asau nang holan manata pita siya nadao tutuhan asau nang terus manol soli rohatta adong do gora-gora adong do jauh-jauh di dokot Tuhan adong do di labuku ise jolma naro nahudul di labuku jalam marborngin di natumimbuli molo tabereng doa manginang ayat 2 ayat 3 idokot Tuhan paberengonon ni Tuhan ma songo dia huaso ni Tuhan di bagasan ngolutta dang adong huaso na boy mengganggu hita menggulmit hita amanginang molo hudul hita di labung ni Tuhan ni manang marborngin di natumimbuli amanginang iben na didokot Tuhan mudarhu na durusi on mabain jalan ibarat jalan tol ya jalan lurus asaboy hita marsobba tu Tuhani molo di perjanjian lama amanginang 12 suku bangsa Israel holas sada suku do holan orang Lewi do nabowe jonok melayani tu Tuhani alai aha pesonari margata siap bangso dia pehita
Ala naung mate do Tuhan tuhita. Naung durus do mudar na tuhita. Ise nama roha, ise nama ngolu rohana, ise na rindu conok tu Tuhan idoko Tuhan. Dang dibereng Tuhan be mangnanang na siam marga dia hita. Dang dibereng Tuhan be mang na songo dia lantar belakang ta. Alay molo lungur rohata, masihol hita tu Tuhani. Ta jauh Tuhani masuk di bagasan ngoluta. Ta jauh Tuhani payaswa sude haja hatota di doko Tuhan. Nalama nunga sude berlalu, alay nunga ro na ibaru tu bagasan ngoluta. Alania manginangin sude hita ruas ni jemaat ni Tuhan di dia pehita. Pasu-pasu na nilian ni Tuhanot tu hita. Unang taab bolok ko na manginang. Pasu-pasu baga-baga las ni roha na binain ni Tuhanon na nilian ni Tuhanot tu bagasan ni ngoluta. Ikon parhaseangot ta doa manginang. Asa boy hita marlas ni roha di bagasan Tuhani. Sude hita boy do hita hudul rap dohot Tuhani. Porsia doa manginang. Molo tabereng do bohini Tuhani, songot tangyang pasu-pasu. Molo ise panama mereng bohini Tuhani, berengon nama keselamatan, berkat, perlindungan, damai sejahtera di bagasan ngoluta. Tabereng sada nai, sada ayat nai, songot dia do hita, molo neng ro, tua dopan ni Tuhani. Pesalmen 15. Pesalmen 15, ayat sada, sahatu, ayat 5. Sai sol ho tu silang ni Jesus inganaku mualna mabardisi auto silang mi, haleluya. Lama auto silang mi, salinako rusaku, say asih halason mudar ni Tuhan na durusi tuhita dok silang ni Tuhaki, haleluya. Lang ni Tuhaki imaku cio, amin. Pai masuk dosa, haleluya.
manginang ikon lasdoro hatta aha naung ni karijohon aha naung ni bayi ni Tuhan itu hita. Danga dong be alasan disude manusia, disude jolma laudang manada Tuhan. Alani dokot Tuhan isepe nama sihol. Tuhan dang dibereng latar belakang marga siad dia bangsota. Isa nama was idokot Tuhan adong do mual jala mudar ni Tuhan. Paya sosude akka dosa songot dia pe haja hatota. Di Pesalmen 15 osada luba-luba tu hita moloreng mardalan hita amanginang di bagasan 2020 sadaun dohot Tuhan, dohot paso-paso ni Tuhan, dohot tangan ni Tuhan, dohot suru-suruan ni Tuhan, idokot Tuhan on ikon para tiate honot ta amanginang. Songot dia hita majalo paso-paso nagoki sian Tuhan. Di ayat sadan, tajaha sada 2 tolu, ale jahuba, isero na jadi sorang di bagasan udung-udung mi, songot nata jahana kaningan amanginang, di Pesalmen 10 sada, hudul hita di adopan di Tuhan, marborngit hita dohot Tuhan. Isedo na jadi mian didolok ni habadiaun mi. Adong do sada inganan, adong do sada tempat. Las rohani Tuhan, molo bongot hita tusi. Molo didokot di bahasa Indonesia, tempat persembunyian atau hadirat Tuhan. Adong do Tuhan disude, ale adong do tempat na khusus. Di dia mana boy markarejo, boy makatai amanginang. Alana Tuhan boy do manang na di dia pe, songkok manang naro. Alay adong do tempat na khusus, jal adong do tempat na buni, jala di dokot Tuhan. Roma hamutusi, jala di si, godang do baga-baga, godang do pasu-pasu. Pesalmen 10 sadai dok nakaningi dokon, adong do keselamatan. Adong do berkat nasoboy di nejaloni jolma alay molo sahat ti tatusi bukas si tatusi amanginang jalo otamay guhan na matodita guhan na makeluarga ta perjalanan ta alani dokot ise do naboy bongot sahat tusi di ayat 2 molo tajaha di ayat 2 halak na sunburju marpangalaho dohot siulahon hatigoran na perjolo idokko na manginang ise do naboy jonok hudul dohot Tuhani, makatai dohot Tuhani, marborngin dohot Tuhani, ima jolma naburju marpangalaho, rap madokon hita amanginang naburju marpangalaho. Adong do molo adong naburju marpangalaho, berarti adong do najukat marpangalaho. Molo adong naburju marroha, adong do satabi nabusuk marroha. Kami tinggal di terminal amplas amanginang molo di doko jolma songo dia do terminal amplason gudang do jolma mabiyar alana tersarupa do odohot songon siatar naujui molo siatar sonari mungkin nga berubah te alai molo dokon terminal siatar naujui ba gudang do jolma dirampok golang do jolma akka najahat alana akka tinggal jolma disi akka jolma nasoburju marroha sarupa may songon di terminal amplas alay puji Tuhan na manginang molo lewat duha musonari sian terminal amplason on lagi di Karijoi adok sada proyek na besar jala mungkin ini tangyang sian akana porsea alana terus dohami martangyang asa di paso-paso Tuhan pitu gerbang tu kota Medan on ise deboe nama jalo pasu-pasu ni Tuhan. Ise do boy nagajang umurna. Ise do naboy nagabegodang akka pasu-pasu nanilehon ni Tuhan gok di ngoluna. Ima akka naburju marroha ikon burju jala belajar do hita amang ikon burju marroha. Didokon na paduahon ima siulaon ha tigoran. Lapatanna siulaon ha tigoran. Unang marbengkok-bengkok dalan na amanginang. Unang tusan songonon hatana, alay tusan balik hatana. Siulaon hatigoran labatanna natulus marroha, nalabok marroha. Siulaon hatigoran dang diulahon hajahaton. Napatuluhod di ayat 2 didokon jala sidok nasitong sian bagasan rohana. Sonari godang dohita tergoda, alana godang
di tengah tahun dang holan satabi pamangatta dang holan na di bagasan pamangatta besonari tubut tahun. Adong do idokon FB, adong Twitter. Sude gudang. Jadi molo so taparrohaho do na manginang, molo so sidok sitong sian habagason ni roha do hita. Gudang duboy hajahaton ditikyon terjadi di bagasan ngoluta. Ibenna ikon belajar doau, belajar rohita manginang asa. Sidok na sitong hita di bagasan ngolutaon. Sudah hita madokon amen na manginang. Napatuluhon didokon ise do naboe. Na majalo paso-paso ni Tuhan ni. Asa digohi Tuhan. Asa mardalan dohot Tuhan di sepanjang 2021. Ayat tolu tabereng. 2, tolu, 4. Halak na soolo. Makata itu dal. Songo dia do hira-hira maksudna halak na soolo makata itu dal. Molo halak na makata itu dal labatan na dipudii ya. Ditiki di jolona songonon hatana alai ditiki itu dal dipudii asing hatana. Artinya molo di bahasa Indonesia didokon orang yang suka menggosip ya di belakang. Jadi lo mau do HP rohani Tuhan molo naing makatahi tatu jolma unang tatu dalhon ikon makatai do hita di joluna. Artinya unang makatai hita di pudina ya. Asa unang mago pasu-pasu na niliyaw ni Tuhan di bagasan nguluta. Napaduahon na soolo mabahen hajahaton tu dongan na. Molo na burju dong atay kota balas mana burju bahkan idokot Tuhan molo na jahat pe ikot tanya konota. Dia tolu dokon jalan na soolo mabahen haurahon tu si solhotna. Godang do zolma mabahen haurahon alani pasu-pasu alani parbalohan alani molohita bangso Batak alani jagal satanggo ya alani pangalaho alani pakatayon gabe haurahon terjadi di bagasan ngoluta. Di ayat 4 isedo jolma naboy hudul marborngin jala memuji Tuhan pasangapot Tuhan di pasu-pasu Tuhan. Di ayat 4 didokon na manginang halak na maswadahon na lea unang lea rohatta mamereng akka napogos akka naswadong artana unang leas rohatta ala naswadong di ibana unang leas rohatta ala anak kota sudah di pasu-pasu Tuhan anak kona dang jelas karejona unang leas rohatta mamereng sudah jol mana tinopani Tuhan nanang nasongo dia pe kulit rupa manang wajah na amanginang alana sudei nabinahin ni Tuhan. Jala dipasangap doaka na makabiari jahuba. Isedo jolma na boy hudul na dipasu-paso Tuhan. Idokon di ayat obaton. Na makabiari, na makormati para pelayan, hamba-hamba Tuhan, imam atau lewi. Amanginang moladongdo na boy tabahin di masa na suliton. Tuakkan na poso ni Tuhan, na magkabiari Tuhan, na majogwar ni Tuhan. Talean, ta ulurhot tangatta, tabantu, na boy si bainotta. Alay dokot Tuhan, godang do pasu-pasu, jolma akka na magkabiari Jahoba. Halak na soolo, manguba naung sinumpahon. Labatan na, kalau kita sudah bersumpah, Alkitab katakan kalaupun kita rugi harus kita kerjakan. Karena itu rupanya dilihat Tuhan. Nata hatahon, didokon nata sumpahon, ikon karejohonotta. Nang tung mar, ahado di ayat obaton, nang tung mar harugian ibana. Molo rugi pe, ale molo nung mar sumpah do hita manginang. Ikot terus do hita setia. Sarupa do itu akan berkeluarga. Songo dia pe sulit na, songo dia pe keadaan ni suami, istri, molonang marsupa setia do hita, dia dopan ni Tuhan, dia dopan ni ruasi, setia songo dia pe perjalanan ta, tetap setia. Ibana doko Tuhan, dang lomorohani Tuhan, molo sirang par rumah tanggaon. Ayat terakhir di ayat 5, tajaha rap amangnang 2, tolu 4, halak na soolo, pa anak kon hepengna. Jala na soolo
majalo sisi pangalo na lidang rohai halak na mangulahon. Ya, alapatan na di ayat 15 mulai didokot di terjemah bahasa Indonesia yang memakan riba atau membungakan uang. Apakah tidak bisa membungakan uang? Adong do uhum na amanginang. Molo tabay do 5 manang na 10 manang na 20%. Dang adong be hati nurani disi. Ise na mangalang riba. Ya, ise na paanak kon hepeng na. Ikon anak na do. Aliw nang dialang inang na. Ya. Inang na maksudna balga. Ya, ikon na do. Adong do upah. Alay unang dihilangkan hati nurani amang inang. Alani dokot Tuhan, muluboy pe ahana taliani, unang tajalo, balas na ugodang siya Tuhan. Jadi pesalmen 15 mengajari hita amang inang, molo na yang merdalak kita, rapi ta dohot Tuhan, berengot ta songod dia Tuhan, madongani hita, manogu-nogu hita, di sepanjang 2021 tahun. Taingot ma, ngadurus mudar ni Tuhan, lau mabawa kita, hudul marborngi dohot Tuhani. Songo dia pe di bagasan perngolota, molo di lembah kekelaman, manang na di bagasan persahiton. Godang musuh, godang obak, na ngampai karam kapal ni ngolut tahun di dokot Tuhan unang mabiar. Adong do tangan ni Tuhan, na manugu nugu hita. Molo jol mana lain jatuh, Alkitab katakan Mazmur manang na pesalmen 70 tolu, alay dang tarida, alay molo anak ni Tuhan, sahali 2 hali, olo 7 hali madabu, alay terus do imana jonjong, alana adong do tangan ni Tuhan, adong do basa-basa ni Tuhan, adong do suru-suran ni Tuhan, na manatang perngoloton. Benda amanginang hata ni Tuhan, napaingotok kita sadarion, unang mabiar hitaro, marsoba, mamuji Tuhan, majalo siya Tuhan, ala nagudang do, pasu-pasu, na siya po na ni Tuhan di bagasan ngoluta, tu keluargata, tu kaanak, tu karejota, romahita, hudul dohot Tuhan, di hadirat, di pangodian ni Tuhani, pagi, siang, malam, jala di dokot Tuhan, adong do mudar ni Tuhan, jala unang ahape na adong di bagasan rohata, di bagasan pikirata, tuduhan-tuduhan, pangalaho akahahurangan dosa di dokon hata ni Tuhan, porsea, mudar ni Tuhani, payasok kita, dosa semalam hari ini, dosa yang akan datang, darah Yesus tercurah bagi setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Jong-jong mahita manginang, rak mahita, marsob mahita, sahalian nai, tua dopan ni Tuhani. Madok mauliate hita, alana burjuro Tuhani di bagasan ngoluta. Haleluya, haleluya. Hubereng bohim laos martangianga mangido pangurupion dia say tiok tangaku say togumaan ay hono Tuhan para bogo hubereng bohim laos martangianga amen mangido pangurupion dia say tiok tangaku say togumaan ay hono Tuhan pargogoria rohita madok moleate tua dopan di Tuhani. Haleluya. Dangalani hagogo amen boyau mardalan di ngoluko al surat ona ilambuki tung sogo yang songoro hodo hagogo nami hodo Tuhan namanu kolihami oleh ate mama manu hubereng bohim las. Terima kasih Tuhan. Haleluya.
rohita marsobat Tuhani bereng bohi laos martangiangan mangidopang odo pangurupi odo namang pargurgui hami ngaku saito gumaa ai hodo Tuhan rohita marsobat wadopan di Tuhani dohot hapor siaw na mangolu doku bereng bohim las martangiangan mangidopang rupion dia sai diok tangaku satu is ai hodo Tuhan par sahalian nai hubereng bohi oleh ate madiho amang nabasa oleh ate madi mudarmi naung durus Tuhami boy hami maco warmi nabadiai alani mudarmi alani gosti oh satu guna ai hodo Tuhan pargogo ai hodo Tuhan ai hodo Tuhan saleleng-leleng na Tuhan hodo pargogo ai hodo Tuhan pargogo dia rohita marsobat Tuhani nabur judo ibadah mauliate madiho Tuhan mauliate madiho tupak koma Tuhan bohim tu sudah luasmu Tuhan martangiang hami pahis sama pemalu mana marsahi di bagasan goarmi di bagasan goarmi Tuhan Yesus oh mapa maurahon na pogos di bagasan goarmi Tuhan Yesus terima kasih Tuhan Yesus terima kasih Tuhan hubereng bohim laos martangiangan amen mangidopang urupi yon dia sai tiok tangan amen haleluya ai hodo Tuhan pargogo sahalian nai hubereng bohim laos martai calo mahami sudi amang nabasa sodia tewas rupi dia sai tiok tangan sai ai hodo Tuhan pargogo dia ai hodo Tuhan ai hodo Tuhan pargo saleleng nileleng na Tuhan ai hodo Tuhan doktor tahapor siawan pargo dia oleh ate madiho amang nabasa oleh ate ma sude ruasmi di diape di bagasa tikyon
parorot ma dohot holong mi. Herbak ko ma tangan mo nago kuwasoy. Pasu-pasu ma ruas mo. Pasu-pasu garejam. Pasu-pasu sudia ka pangulan ni Huria. Upasatami pardalanan nami. Upasatami ngolo nami. Keluarga nami aka ianakon nami. Karejo nami. Bayan mahalongangan. Di bagasan ngolo nami. Say hubege hami ma. Say hujalo hami ma. Sudi pasu-pasum. Nang pinasahat mi di bagasan ngolo nami. Pauli ate madiho amang nabasa. Martangyang hami. Tukota nami. Bangso nami. Pamarenta nami. Tuhan mana mamaso-maso. Uboto hami. Balgado rencanam. Di bagasan di negara nami on. Tuhan. Martangyang hami. Pasu-pasu ma. Sudi aka pamarenta nami. Asaboy. Mardalan di bagasan hasitongan. Pasu-pasu. Sudia kapangulan ni Huria na manangyak ko kami, na manogunogo kami. Patuduma holong mo, huwaso mo, di bagasan ngolo na sida. Mauli ate madiho Tuhan, martangyang kami, taringot kami, tu sudia karuas mi, na mamasu-masu karijom, pekerjaan pelayanan ini. Sudi akan mengalir persembahan-persembahan. Pasu-pasu mana niulan di tangan nasida, di balian, di jabu manang na di dia pemarusaha pasu-pasu ma janjim Tuhan 30 ono 100 kali lipat margada pasu-pasum di bagasan ngolu nami pasu-pasu bangso Israel Yerusalem pasu-pasu nang pinasahat mo sahat matu bangso nami tungolu nami rodi saleleng nileleng na satokin na Tuhan sidung ma pertanyangan namion herbak koma tanganmu nagok huasoi. Di dia pehita maringana na manginang. Tajalo ma pasu-pasu siat Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodakot Tuhan debatama bohina tu hita. Jala asima rohana mida hita. Saya di dopakot Tuhan debatama bohina tu hita be. Amen. Marolo lopa mamu Marolo kami mamusiho Marolo pa mamusiho O debata sangat doho O debata marsangap maho O bata sangat doho marlas ni roha sude ruasmi o de bata sangat doho. Shalom, selamat hari Minggu. Tuhan nama masuk hita saluhutna. Amin.